Welcome back to Ceylon Recipes. Adapi ikwentama bitter kariak dagamu. Bitter honor tambagina eki potu karagandoni. Iti pasapite meteram pramaniak. Luno vashavenoa. Mokude merisipiet luno vashai. Naimiris sudelunu takali karapincha. Iti pasi. Te likota honda abetika dala. Ika teka mapidavano, karapinta se teka. Tarabara galas adea hetimu. Apidagan noa naimeristika. Naimeristika teka tukaragata te pasi sutulunutika eka tukaragandoni. Sutulunutika teka tukaragina. Pori mixing parak de noning. Ita pasi mi luhaldan ope a mai jeladan neo yala dagan nu. Ita pasti lunutika. Eko tukaragandoni me recipe vedekat medieta mai luno. Luno tika podak vedi por kapagina. La vedi por eko tukaragina. Eko da luno por duku teko tukaragina. Honda te kalaban karagandoni. Kalaban karno ataratura. Dagandoni kahaguru. Ita pasi tao por dak kalaban karagandoni. Ai dagan noga bagat takaritika. Wanda de maker de ikutukaragine. Ai kalavamak denoni. Moko de maker de mi kalavan kinim hekiava devashai. Wanda de me wanda kalama denoni. Eita basi. Pedigat madi kam meriskuru por dak wedi por ikutukaragandoni. Ita basi api meriskuru hendak kutrikitsburgatta metti natan zaravedi. Ai dagandoni sudurukudu. Aniware merecipiet sudurukudu kutukaragandon. Mokode katama merecipiet fleve kawadigarani. Adialan natveno aturude kapikutugaragana. Ai luno madinang lundiku tekutugaragana. Tambagatta bitteri decaratuna to palela. E bittera sera me kutukaragandoni. Merecipi hiela dinne cammelianta. Lesium hadagan nipuluan. Dagat te bitritika honda te kalaban karagandoni. Kalaban karagini veravela ilang atapuri karandini e mekute mitikiritika kekutu karagandika. Tada recipe verai. Danti ne mega hadagin kanno. Aniware mega hadagin kanda lamai. Tawag to speaking hambe mo. Bye!